Naka pungna keu gap pe ge anui namdi. Anui gu bam ge Men Society bau ka anui gu camp ge wangchang da, ai rest house da. Aize anui ka. Aize pe gu pu dui ge anui gu phai gu kai di ge pe gu phai. Lim ze la ni. Aize. Pe gu, pe gu. Leine. Se. Nang gu phai de gum lau. Chairman. Pe gu phai sim dia pa pe sui da mui a. Du pe nang gu phai de gum lau, driver gu. Da nga. Ti si bi bi e. Pau nang gu phai de gum lau. Sima hung. Rang ya da. Aize sim ram ze ni ka. Lim bam dai ze. Aize pau tu suang pe gum bi sua. Penau ne kipui ne nang a hege pe ma lei ze. Kemi me lei, kemi me li. Geu gu mi sua lum lang ba te wang ne pe gu. Sim de tindeu te ta na. Sim mai de tindeu te ye sui sang la da. Nang sui se, nang lu hereu ri ma. Oh. Ki mui ge ya chi ka la da. La da. Ni gu pastor. Pastor, look at, koi re. Nang gu habi de gu ma. Da sin di kau. Oh, ai de. Lang na na tak te bang te be da, da sin di di kau ni. Rang ya de. Rang ya de he. Ma zu ma. Ma Tingwang tu si lak ba te ma. Kai re, kai re i, poi bu lei ne. Ha, dau, dau. Aze. Pastor pe ne teu ra ba ne tenang sang. Aze ne kanui aize, wangchang lu ze, misui be. Aze ni ka tem, aize. Igum lau, chairman, president. I sang da, Zeme Namdi. Society gu deacon peu. Zeme Namdi i sang da. Rana hingna me kedei da. Pale, le. Pe pau kedei gene pe ze mâ kechibe, officer kedi kedibe pe lungpat ze lung ra da. Leu, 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 leu. Men Society, ZMBC Church bau. Namai. Anui. Zeme Namdi tab lo ge. Aize. Hera ne anui hangge. Kedaibe. Nam khauring. Tahau. Zumingeu pepe namai anui. Kam lu de lei. Aize ne ka anui gu associate pastor. Aige property deacon. Aige penui. Hangsum deacon ne aize tahau. Ne ka nggeuki pung seruk. Ke bi kap ge aize. Ru bam de lei. Nggeuki gene aize. Ru gu lei ze ne ka anui. Pe bam dai ze. Namai gu aize. Hera ne peibe. Anui hei na du hera zu tua ze misui ze bam de lei. Pastor. Nang gu experience ne namai gum tat pe ge, railangbe ning me ka kena sum dau di lau. ZMBC yang te namai railang da. ZMBC te za hung. Okay. Tik ma richu ta kala da secretary pe, Men Society ga secretary pe na zang na. Ba zang ke ga ma pu ma hau ram pu ke ga ta ya ka de ne ala ka bla. Okay. Na kai ge ui la na gi mi kap kung na le da na. Zang na dur le ne no hima la mai mai so te la ni. Le, le. Zai le. Anui gu church secretary. Aize pa ne nam kilometer kena kechum rana aize kelui wang da pa ne. Secretary peu, nang sui mi sa lau. Sui sa lai ge. Ale, ale, ale. Sa ma ma no ni kang no ning tau di bo. Aize. Mai nam kang ge ni. Hemi. Tew ze. Bonfire tew ze. Aize ne ka bam na bam sum. Choi pe ze ne ka nui enjoy tew ze hera zu tua ze. Misui ze la de lei ne ka nui. Tingmui ge lei ze. Tingsua pung tesena pi. Ning ge aize nui. Peta be tew lu ze nui. Praise and worship bam lui lu. Ne ka hingbang rai tew me tew. Mai tingsua gi ene. Aige ni pau. Chabung pau ne gi langbe ndau da. Next se i ne ndau keu dai. Nai. Rasi kai bui ta kai da. Rasi kai bui ta kai da. Sai ne ni ka ke da. Anai. Agi ri an sai ka ma kan sai ni da. Anai sai ndau be, ndau le sena. Rasi le, rasi le kai ma ka tau da. Aize ni gu leader peu gu ni ne ne phui dia. Aize ki ne gu de lei, pastor penai ni. Aize gu bam da. Tang ka mang pui du ku de ma kai ra. Ale misuibe ni gu kat ta. Aige ni gu leaders ka ne. Aize mai tingna dezai ni. Nggeuki tat, saubam ge, Kau ko le hangge. Na, tu ra bang. Ai, singreu. So bam dai de ni. Bu ma ka ba si ka ra da. Aize kepei phut ramme. Aize namai anui gu ranggia bi. Anui hangge tahau kap lube. Aize seuro langbe da. Aize anui gu leader kena. Aige anui pau. Pau hepeu ne ngua lu zai pau ram lei, teleu bam da ni. Aize mi kang te ki bam da. Aize anui mi kangme te lu zai ze. Rak te lu zai te bam da aize. Aize wi zeme, namdi te bam dai ze, colony te bam dai ze, nam, kelak chang, nung ra bam hang gai, bam ramme, lu bi ai ze, lu ni bam ramme ai ze. Aize nang kg de zeu gume tew ki lau? Ai kg kereu mengeu gumba, kereu mengeu sut ki de. Oh. Kereu set. Kai ria ku da. Aize heu. Aize lang tew dai ku wa. Aize dong de ne, se se ne tamgiang, tamgiang. Oh. Mai tam bo. Ze da. Ki wala. Aize sabung pau nang gu kau giat la sai pi ne. Ha. Pin se. Aize. Ya kang gau da. Ma tu ma ka su tu ti so te tro ni pin. Aize. Ani gu leader pe. Sabung pau ze pa samphut kese le ne pa ne aize. Pril lu bam dai ze. Mi te ne ma le do ko ma le. Samos di da da. Anui pau kena aige. ZNBC gu Men Society gu main role tewbe kena. Advisor. Namai. Penai ne keu lu zai ge ni. Peibung rasi. Pamilon. Sebe rasi ze penai ne ze spoon kedi ne tu lu tew la da. Penai tingkang kuak, kuak kuak lu ze pingkat, pingkat tew wang lu ze aize ne ka. Sau ze masi tok tew bam da. De gum lau, masi ze, nai. Kum i da. Hia le mi nge kum ma. Du se wa ke ke bi da. Sau ne sing bi, sau ne na bi lau. Mai te bro ang kena ni, na lang da. Na si te mak pe he. Ai na lang pe na kena da. Te lo mi ra nga ma pe pe da. Hegi pung medai keu ne penai gui sui le tiu da. Ka nai ni bam tan thau rei. Ne mi keu lei ne penai sui sia rei. Zing le tiu da. Penai kang gia pe kena o. Nto da. Penai ne sing lang be tew zai ne. Hena lang be tew ta lamui. Penai ze. Hena tew kena hangge. Peibung rasi aize. Spoon ne tok tew hangge penai hena lang pe de. Kena hang aize ni pe da. Phuichi ta kai ga sing di tak ba ka na di ta. Aize penai. Penai ze. Hena da. Hegi pung medai. Keu ne penai sui sia bi gai. Penai kuaneu ta di. Penai pui zu ning tau ze penai du da. ZNBC Men Society. Anui gu associate pastor ne lead tew lu ze ne ka deacon board. Deacon meramme zai ne ne ka executive bo. Aize anui Zeme Namdi kese ba bam ge. Anui aigum ze ne ka outing tat ze ne ka anui gu pesoi pe bam da. Ze ne ka anui tat ze lamui. Aize anui gu Namdi gu chairman da. Zene, aize ne, anui gu oja, anui gu advisor da, Men Society gu. Aige anui gu deacon. Anui haina team tew zai ne kai, anui gu camp ning e. Bam bam lei. Aize ne ka anui gu. Aize, nzimai, tahau, kaplube gu namai pepei di. Ze lang tew ze anui hemi ngga ze, camp ge aize anui enjoy tew ze, hera zu tuâ ze anui, rasam sa ze, hera gu gut yibe, tâtew lei rundam ze anui, ka anui bam de lei. Aizene anui gu Men Society gu deacon de.